ARVITHEREYET kanal on taas suvepuhkuselt tagasi ja ohohoo, milline puhkus see oli. Alustame seekordset vlogi Lätist, kuid tegelikult jõuame välja Vahemere ääres asuva paradiisisaareni. Umbes 10 osast koosnev playerist räägibki meie pereteekonnast sinna. Samas, kui tulla tagasi Läti Kämpingu Zanzibāra juurde, siis ega seegi eksootilisusel palju alla jää. Neilgi on kämpingualal jõepealsed romantilised bungalood ning ehe loodus otse Riia külje all. Räägime kämpingu käekäigus ka perenaisega ja peaks tulema üks päris meeleolukas vlogi episood. Kes meid veel ei tea, siis oleme pere, kes reisib igal aastaajal väikese haagissuvilaga Arvi. 100 kui buss nuge, aga meie oleme metsas või kui mitte metsas, siis püüame teile ikkagi vähemalt midagi põnevat näidata. Hea reis algab alati korraliku ja süsteemse pakkimisega. Meil on koostatud nimekiri, mida täiendame iga aasta. Nii on kindel, et vähemalt midagi olulist ei tohiks maha jääda. Kui nüüd vaatate nimekirja pikkust, siis ilmselt arvate, et terve haagis on meil matkatarvikuid puupüsti täis. Nii see kindlasti pole. Tegelikult ei peaks haagise eluruumidesse midagi peale voodiriiete panema ja kõik tarvikud mahuksid ka autosse, kuid eelistame haagises hoida just nõusid ja muid selliseid esemeid, mis sõites võivad palju kolinat tekitada. Piisab sellest kolinast, mida meil lapsed aeg-ajalt autos tekitavad. Aga nüüd asume lõpuks ka teele. Soovin, et sa näeksid, kuidas pisarad on jättunud palgel. Sa ju lootsid, et su kõrvale jään. Treimann hing, süda pidi järgi tuksub sees. Ma ei soovinud mõelda, miks kõik mul nutab sees. Ma soovin, et sa näeksid, kuidas pisarad on jättunud palgel. Sa ju lootsid, et su kõrvale jään. Kuna alustasime teed alles pärast lõunal, siis palju kaugemale kui Riia me esimesel päeval ka ei jõudnud ning seetõttu tunduski Kämping Zanzibāra suurepärase peatuspaigana. Teekond kämpinguni möödus suuremate vahejuhtumiteta, küll aga tabas meid kämpingus esimene tagasilöök, mis oleks võinud nii mõnelegi teisele reisile juba kriipsu peale tõmmata. Nimelt Rahe ütles, et tal on süda paha ja kraadides avastasime ka pea 39 palavikku. Tuli mõneks päevaks taapi jääda ja vaadata, mida see haiguse viim teeb. Siin joonistubki välja ka pikalt reisimise esimene positiivne külg. Nädalane Türgi või Tenerife reis oleks võinud lapse puhul olla rikutud, sest palavikuga ju ujuda ja ringi trallida ei saa. Kuid kuupikkuse reisi puhul on see vaid väike vahejuhtum, mida hiljem muigega meenutada. Kuna aeg oli nüüd vabalt kätte antud, siis päevasest vahepeatusest sai hoopis 3-päevane puhkus. Rahel polnud suuremat viga midagi, kuid võtsime siiski aja maha ja rääkisime natuke ka kämpingu perenaisega. Okay, all the cool ARVITHEREYET channel viewers. We are here in Latvia in the campsite called, how is it called? Zanzibāra. Zanzibāra. So it's like a piece of Africa in Latvia. So usually what I do is I come to a campsite and I tell you how it looks like and maybe show you some sightseeings. But this time I'm a bit lazy, so I'm here with the owner of the campsite, Saane, and I will ask some questions from her. Okay. So the first question, how you did come up with the idea of the name Zanzibāra? Well, finding a name is quite a thing to do because you wanted something easy to remember and something which is representing in a way the place. So when we started this whole thing, was not even a campsite at the beginning. I was searching for the name which would be something about the leisure summer vibes, something like that. I was torturing all my friends, my family with the versions and asking them. And for this particular name, I have to say thank you to my brother because he was like just coming up. Why don't you call it Zanzibar? And I was like, okay, I like it because it's also my name then. Yeah. Yeah. And
Well, it's quite a popular name. I mean, it's mostly bars are called Zanzibar because of this. If you look around the world. And here we have a Latvian version with the A on the end, Zanzibāra. But yeah, I like the name still. Yeah, the name is cool. I'm happy about this name. Atmosphere is exactly like in Africa. Yeah, and it gives me like the tone of the place. Yeah. I make the colors and things, so it's easy. Yeah, the theme, yeah. Tõesti, kui vaadata kämpingu ühiskööki või mänguväljakut, siis oli täpselt selline tunne, nagu oleks sattunud kuhugi Aafrika pisikese küla hostelisse ning üle aia kiigates ilmselt ilmub nähtavale ninasarvik või kaelkirjak. Kusjuures, kui nüüd mitte nalja teha, siis tõepoolest oli kohe platsis üks noor hakk, kelle rahe kohe hakipojuks ristis ja kes sai otse pihust ning istus lastel õlal nagu papagoi. Hiljem tuli välja, et see hakipoju oli väikese linnuna puu alt päästetud ja suureks kasvatatud ning kuigi nüüd saab ta väga edukalt ka ise looduses hakkama, siis alati on ta nõus võtma ka tüki küpsist või maisitera ka kämpingu klientidelt. Kui rääkida veel ninasarvikutest või kaelkirakutest, siis ka Riia loomaaed on sellest kämpingust vaid nii 30-minutilise autosõidu kaugusel. Aga kui seda teed ei viitsi ette võtta, siis eelkõige lastele on kämpingu aedikus ka põrsad ja pehmed jänesed. Kui nüüd nähtu tekitab ka sinus soovi endale minikaravan hankida, siis mine Respo.eu kodulehele, vali sealt endale sobiv haagis välja ja tellimust kinnitades ära kindlasti unusta kasutada sooduskoodi ARVITHEREYET, sest see kood annab sulle kohe siraka soodustust. I see you have 3 river bungalows. Yeah. They look really cool. Thank you. Did you build them by yourself and how did you come up with the idea? Yeah, that's our self-built project. Well, the best ideas come usually from when you don't have enough money, because when you have a lot of money, then it's no problem to make things, you know. And when you don't have a lot of money, then you start to think. Yeah. And because we didn't have it, in my opinion, there's not enough space, so we went out of the land on the water, and we were the first ones in Latvia to build the floating bungalows. And it's a bit challenging project also to build it because they have to be light, but they are standing since 8 or 9 years. Really? Nice. We only once changed the roofing, but otherwise. And there's a heating inside, so it's very comfortable. Siis kui mina olin väike laps, õppisin kõndima alles, siis mul oli Muugal selline puidust aedik, kus mind siis hoiti nagu looma. Ja siin kämpingus on ka midagi sellist, aga palju mõnusam. Siin lastel meeldib käia, sellepärast, et siin on ka rippkõht sead ja jänesed.
So the last question, I don't want to waste your time a lot in busy times in the campsite. So maybe you want to talk about the future plans in here, or you are particularly proud of something that is in here? Well, the future plans at the moment, we are going on with running the place. Well, you don't see a lot of things we do besides the campsite. The campsite is actually not the biggest thing. It's more like a side income. But we do a lot of things with children, the school groups and summer camps, and that's what you don't see. We have other places in the forest, and okay. And you had a birthday yesterday here. Yeah, the parties and so. But we are happy when we are finishing this on the finish line of the building, and finally we'll get the reception back. So it's like a constant building. You build in one corner, and the other corner is already like rotting, you know, or wearing out. Yeah, it's like our home. So it's exactly like this. So there is never a moment when things are fully finished. I wish there could be a day I could sit in my reception in a nice dress and just welcome the guests. Yeah. But I think that day is not coming. Yeah, this is life. But you know, you have the saying Hakuna Matata. Yeah, that's and the I think this is saying, the good thing to end this interview. Yeah. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Tegelikult oli saane ikkagi üpris tagasihoidlik. Teenused, mis mainimata jäid, oleksid kanuusõidud jõel. Varikatuse all on lauatennise ja lauajalgpallilaud ja tegelikult on peamajas isegi 2 sisemist squashi väljakut. Muidugi, ka eestlastele nii oluline saun on täiesti olemas ja loomulikult piiramatus koguses päikeseloojanguid. Järgmises vlogi episoodis oleme ikka napilt Baltikumis, kuid jõuame juba Leedu, Poola ja Kaliningradi piirile, kus asub selline kämping, mida te lihtsalt peate nägema. Kuna kõigi tervised on top-notch korras, siis saame lõpuks ka matkata ja veemõnusid nautida ja loomulikult sikutame kaamera ette ka mõne kohaliku. Kui sulle see vlogi meeldis ja arvad, et tahad ka järgmise osi näha ning lõpuks koos meiega paradiisisaarele jõuda, siis vajuta kindlasti subscribe nuppu ja räägi sellest ka oma sõpradele. Jah. Süda kuuluksid sulle, et sa ei saa otsustada kõike, sest kõik, mis meie vahel võiks olla, võiks juba kiiremini tulla. Süda kuuluksid sulle, et sa ei saa otsustada kõike.